The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 22 Dipa ni 29 thawngchimnak kan thok ṭhan cang lai. Maruat Fambawl ka si. Ngayun peng kahdohnak ah Pyusawṭhi pathum an thi. Chindwin tiva thluan in a kalmi sac ralkap tilawng kah an tong. Mandalay ramṭhen Mingcian pengkomh Ngazun peng sung khua ah umhmun a khuarmi Pyusawṭhi pawl cu PDF nih kan kah hna caah Pyusawṭhi pathum an thi tiah The Value of Young Men phu sinin theih a si. December ni 27 zanlei suimilam pakhat le minute 45 hrawngah Ngayun peng sung khua ah umhmun a khuarmi Pyusawṭhi cu PDF nih an va kah hna caah pathum an thi. Pahra hrawng hliamhma an pu. PDF len ralkap pakhat hliamhma hmete a pu ve tiah theih a si. Cu kahdohnak ah The Value of Young Men ṭawngta, Voice of Mandalay Vomdi, MGN Tiger Minchian Battalion 2, MGN 2, Minchian 21 Guerrilla Force MTGF, Minchian Battalion 2, Nung Yu Guerrilla, YSOISA, Wolf Brothers PDF, Liberation Army of Central Region LAR, LACR hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Cu pinah Chindwin tiva hrawn in a kalmi sac ralkap tilawng pakhat cu PDF nih kan kah hna tiah Salin GGG People's Defense Force sinin theih a si. December ni 26 zanlei suimilam pathum le cheu hrawngah Mungyo ah a lungchin Rinhlei pawng tilawng dinhnak hmun in a kalmi sac ralkap tilawng pakhat cu Salin GGZ People's Defense Force le ṭangṭi phu hna nih an kah hna tiah theih a si. Suipi E khuami 18 cu sac nih thong kum thum cio thlak dingin biakhiahnak an tuahpiak hna. Ralhrang tuahsernak dohnak upadi section 52 A in kum khat leng tazacuai in hren a tongmi Sian ramkulh thlanglei Phekhung peng Suipi E khuami 18 cu thong kum thum cio thlak dingin biaceih zung nih bia an khiahpiak hna tiah theih a si. Ṭawnglei lungthong in biaceih zung nih a luancia December 21 ah thong kum thum cio thlak dingin bia an khiahpiak hna i rianhrang cu an ṭuanter hna lo. An rak tlaih hna lio in an hrennak hna tuak chih dih ahcun kum thumnak in a tlawm cang lai tiah biaceih zung he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Sac nih thonghnih 21 October thla dih lai ah minung 20 an rak tlaih hna i kum 50 le kum 70 kar tluk pa pahnih cu an thi cang tiin an chungkhar he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Tlaih a tongmi hna cu kum 20 in 60 kar an si. Kahdohnak a rak chuah lioah khua a hngakmi an si. Sac ralkap nih hri an ṭem hna i an rak tlaih hna tiah theih a si. PKPF nih December nikhat tiang a khawmhsuatmi cazin ningah sac nih nawlngeihnak an lak hnu in Sian ramkulh thlanglei Mube, Phekhung le Karenni ramkulh chungah tualchungmi 280 tlaih an tong cang tiah an langhter. Pale peng ah drone training pek dingin a kalmi mino pali kan tlaih hna tiin sac nih an thanh. Magway ramṭhen Irrawaddy hlei Pakhuku ah mino pali cu kan tlaih hna i Pale peng ah drone training pek dingin a kalmi an si tiin sac nih sual an puh hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi mino pali cu Yangon in a luancia December ni 16 lioah khualtlawng mawṭaw a rak i citmi an si. Irrawaddy hlei ah sac ralkap nih an tlaih hna tiah Pakhuku pa ah phah in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Khualtlawngmi a phurtu mawṭaw pahnih chungah Myong lei kap kal aa timmi mino pali cu PDF nan si tiin sac ralkap nih an tlaih hna. Kanmah lei minung an si lo caah an hnulei thawngpang kan dawi ti lo tiah a chim chap. Tlaih a tongmi hna cu Sanchawng peng in Aung Caw Caw Miat kum 23, Myo Kalapa peng in Kong Miat Chat kum 20, Cohtacha peng in Phyo Min Tu kum 20 le Hlaing peng in Saing Si Tu Aung kum 24 an si. Sac ralkap thawng dik lo thanhtu Telegram channel nih tlaih a tongmi pali cu Mon ramkulh Tachung pengkomh Pin E Kung khuapawng Brigade pakhat, Battalion pathum ah drone training an dih hnu in Bunaka a umnak Pale peng ah drone training va pek dingin a kalmi an si tiah an langhter. Kawkarek kahdohnak ah tualchungmi 33 hliamhma an pu, phungki pakhat a nunnak a liam. Karen ramkulh Kawkarek peng ah sac ralkap le KNLA karah December ni 27 tiang kahdohnak a chuak i tualchungmi 33 hliamhma an pu tiah theih a si. December ni 16 in kahdohnak a chuak i khuachung ah sac ralkap nih hriamngan an kah caah phungki pakhat a nunnak a liam tiah tualchungmi pakhat nih a chim. khua a pau in kahdohnak cu pehtlai in a chuah caah December ni 26 ah phungki pa pakhat a nunnak a liam pinah tualchung mi panga hliamhma an pu i tuan deuh ah minung pariat hliamhma an rak pu cang tiah a chim chap. December ni 24 lio ah tualchung mi pariat hliamhma an rak pu i Ba-an sii-inn ah an rak kalpi hna tiah Palephiu mi bawmchantu bu nih cathanh an chuah. SAC nih hriamngan in an kah caah tualchung mi 13 hliamhma an put pinah phungki pa pakhat a nunnak a liammi cu KNLA nih drone in bom an thlak ruangah a si tiin SAC nih December ni 26 ah cathanh an chuah. SAC nih nawlngeihnak an lak hnu in SAC ralkap le KNLA cu Karen ramkulh, Paku ramṭhen le Tanintari ramṭhen ah kahdohnak fakpi in a chuak. KNU Central cazin ningin kaphnih kar kahdohnak voi thong sarih leng a chuak i tualchung mi 150 leng an nunnak a liam pinah 333 hliamhma an pu cang tiah an langhter. Mungku hmunhma MNDAA sakhan SAC ralkap nih jet fighter in an kah caah MNDAA ralkap pakhat a nunnak a liam, panga hliamhma an tuar. Sian ramkulh chaklei Myanmar le China ramri Mungku peng Leijin ah a ummi MNDAA sakhan cu SAC ralkap nih Su-30 jet fighter in a kah tiah The Kokang nih December 28 ah a langhter. December ni 26 zinglei suimilam pakhat hrawng ah SAC ralkap nih jet fighter in bomb lunghra tiin voihnih a thlak hnawh hna caah MNDAA Kokang ralkap pakhat a nunnak a liam. A dang panga hliamhma an tuar tiah an langhter. November thla chungah Chin Hawshwe hmunram Nanphatrawng kahdohnak ah SAC ralkap le a tlawm bik minung 50 leng le December ni 21 le 23 ah a cangmi Mungku hmunram kahdohnak ah SAC ralkap pakulnak tam tiin minung 70 leng an thih caah SAC nih atu bantuk lehrulhnak a tuah hi a si tiah an langhter chih. SAC ralkap nih nawlngeihnak an lak ruangah ralzaam dirhmun nuai hnih tluk an phan. SAC ralkap nih hramhram uknak an lak thonghnih kum 21 February ni khat in thonghnih 22 December ni 14 tiang hriamtlai phu kar buainak ruangah ralhrang dirhmun a phanmi nuai hnih tluk an si cang tiah ISP Myanmar nih December 27 ah cathanh an chuah. ISP Myanmar nih an langhter ning ahcun SAC nih nawlngeihnak a lak hnu ralhrial dirhmun a phanmi hi nuai hnih tluk chungah Sagaing ramṭhen in singriat tluk an i tel caah Myanmar ram chung huap in ralhrial dirhmun a phanmi an tam biknak a si tiah an langhter chih. Hriamtlai phu kar i kahdohnak a fak chin i thonghnih 22 chungah ramchung ralhrial dirhmun phan in har a tongmi hi nuai khat leng an si. SAC nawlngeihnak a lak hlan ram chungah ralhrial dirhmun a phanmi singa tluk an rak si. SAC nih uknak a lak hlan le uknak a lak hnu ah ramri tan in ralzaam dirhmun a phanmi hi nuai khat leng an si tiah an cathanh chuahmi ahcun an langhter chih. Ramri tan in Bangladesh, India le Thailand ramri ah an phan i Myanmar Thailand ramri ralzaam umnak camp ah har tongmi singkhat tluk hrawng an um. Cun Myanmar Bangladesh ramri ah har a tongmi Rohingya singriat le thong 80 leng an um i India Mizoram ramkulh ah ralzaam thong 40 nak tlawm lo an um tiah theih a si. ISP Myanmar nih an khawmhsuatmi cazin cu media le tualchung mipi lei phu nih an thanhmi cazin khawmhsuatmi a si caah a tak ahcun a tuk langhtermi nakin a tam deuh kho tiah an langhter chih. December thla chung Tibetan peng khuakul le khuahnih ah SAC ralkap nih inn thong hnih zakua leng an khangh. Sagaing ramṭhen Tibetan peng December thla chung khuakul le khuahnih ah phungki sianginn le cacawnnak sianginn hna tel in inn thong hnih le zakua leng an khangh tiah Tibetan peng Nginawng phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. December ni khat in December ni 27 tiangah SAC ralkap nih Tibetan peng chungah khuakul le khuahnih in tualchung mi hna umnak inn an khangh caah inn thong hnih le zakua leng a ciam lengah khuali in phungki sianginn pali zong an khangh chih tiah theih a si. Tibetan peng khuakul le khuahnih ah tualchung mi hna an umnak inn thong hnih le zakua leng khanghpiak an ton lengah Ngyonghlah khua, Yince khua, Mu Yu Kung khua le Nyongci Kung khua tiin khuali ah ummi phungki sianginn zong SAC ralkap nih an khanghpiak chih hna tiah theih a si. Khachuan sen cinnak dum ah bomb puahkehnak a chuah caah nu pakhat nunnak a liam, panga hliamhma an tuar. Magway ramṭhen Paoh peng Cuṭaw khua tiva kam Khachuan sen cinnak hmun ah bomb puahkehnak a chuah caah minung pakhat a nunnak a liam, panga nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Bomb puahkehnak a chuah caah kum 35 tluk a simi Mah Mu Mu Che cu a hmun ah a nunnak a liam. Minung panga nih bomb si hliamhma an tuar tiah a chim. Bomb puah ruangah nunnak liammi Mah Mu Mu Che le hliamhma tuarmi hna cu mi bawmchantu nih mawṭaw in paoh sizung le Bakhawhku sizung ah an kalpi hna tiah theih a si. Bomb puahkehnak kong he pehtlai in Pyusawṭhi phu hna nih PDF an min chiatnak dingin an tuahmi a si kho tiah an chim nain cu bomb a hmanhtu phu cu mi zeidah an si theih a si rih lo. Sihni Do Yet Nu Aung cu rianhrang ṭuan le kum 15 thongthlak dingin biakhiahnak an tuahpiak. Mandalay ramṭhen Chief Minister Dr. Zaw Min Maung sual puhnak kongah a hmuh a zuldawitu Sihni Do Do Yet Nu Aung cu Mandalay Ubu thonginn biaceih zung nih December ni 28 ah rianhrang ṭuan ding le kum 15 thongthlak dingin biakhiahnak an tuahpiak tiah himnak ca min langhter a duh lomi sihni pakhat nih a chim. Do Yet Nu Aung cu Mandalay hrambunh tualchung hriamtlai phu pakhat sinah phaisa singthum bawmhnak a pek tiah sual an puh caah SAC nih 2022 April 27 ah an rak tlaih hnu ah phungrelnak caang 50 J in Mandalay pengkomh palek bawi nih tasa a rak cuai. Phungrelnak caang 50 J chungah cun misual phu an si tiah fehtermu phu pakhat sinah phaisa bawmhnak pek a si ahcun a tlawm bik kum hra in thih hlan lo tiang thongthlak khawh a si tiah an langhter chih. Yangon Eastern University in siangngakchia pali cu kum 26 thongthlak dingin biakhiahnak an tuahpiak hna. Yangon Eastern University in siangngakchia pali cu December ni 26 ah nichuahlei pengkomh biaceih zung nih kum 26 cio thongthlak dingin biakhiahnak a tuahpiak hna tiah Yangon Eastern University Students Union nih December 28 ah cathanh an chuah. Kum 26 cio thongthlak dingin biakhiahnak tuahpiakmi siangngakchia hna cu Yangon Eastern University ah cacawngmi an si. Sualpuhnak phun tampi he kum 26 cio thongthlak dingin biakhiahnak an tuahpiak hna. Cu hnuah kum 26 tiang thongthlak dingin biakhiahnak a tongmi Siangngakchia chungin Ku E Min Ṭheih cu sualpuhnak phun thum betpiak in kum nga thong an chap lengah Ku Taw Caw Naing zong kum li thong an chap tiah Students Union nih cathanh an chuah. Kum caan saupi thongthlak dingah biakhiahnak a tongmi siangngakchia hna cu a ra laimi 2023 February thla ah a donghnak biakhiahnak an tuahpiak ṭhan hna lai tiah thawngpang kan theih. Thailand ah Myanmar rammi 35 le rithaisii nawlngeitu hna nih an tlaih. Thailand ram thlanglei Prakat Khiri Khan pengkomh ah ramri tan in Thailand ram ah a lutmi Myanmar rammi 35 cu December ni 26 ah an tlaih hna tiah theih a si. Cu tlaih a tongmi pakhat sinah Thailand tangka baht nuai hnih leng man ICE rithaisii 2 kg strong an hmuh tiah Thailand thawngzamhnak nih an langhter. Prakat Khiri Khan pengkomh Fatkhasan lamcung um Huyang palek sakhan hmaicheck gate pawngin mawṭaw pahnih cu Huyang phungki sianginn lamlei ah an kal i palek nih an hnu in an dawi hna tiah an langhter. Palek nih mawṭaw cu chekhlatnak an tuah tikah Myanmar rammi nu pariat, pa 27 le Thailand rammi paruk cu an tlaih hna i kum 27 tluk a simi Myanmar rammi pa pakhat bag chungah rithaisii an hmuh tiah theih a si. Tlaih a tongmi Myanmar rammi 35 le a bawmchantu Thailand rammi paruk cu nawlngeitu hna nih phungning in dantatnak an pek hna lai tiah theih a si. Nihin kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dongh tiang a kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuah pek rih ṭhan cio dingin kan in sawm hna.